Chin Connection ih thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni June ni 24, 2025, tlawngkai ni hnih zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Hakha oxygen hrang a ṭulmi meisat leinak an dil. Chin ram pantu Colonel telin ralhrang 18 an kap that. Dothlengnak caan sungah mipi 6813 an thi zo. KWHR in raltlan harsa pawl tangka fai an bawm ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak ding kan lo sawm. Hakha oxygen hrang a ṭulmi meisat leinak an dil. Leitlun kili thleng Chin phunhnam Global Chin pawl ih an leisakmi oxygen tuahsuaknak cet, oxygen plant ihsin oxygen an tuahsuak theinak ding ih a ṭulmi meisat leinak ding hrangah Chin ramkulh Hakha peng sung ih um tualsung mipi pawl dinhmun in bawmnak pe cio dingah Chin ramkulh Hakha peng tualsung mipi tuamhlawmtu pawl kom le IDPS Project Committee, Hakha Township Public Health Care le IDPS Management Committee cun June ni 23 sun ah mipi pawl hnenah forhfialnak le zaangfah dilngennak an nei. Hi thu ah ṭuanvo neitu lam cun a tlun ih oxygen cet tla cu Hakha khuapi Agape sipeknak clinic ah an ret ih Chin ramkulh Hakha khuapi sung ih electric meisa ngah lonak caan a rei tuk zo ruangah oxygen pawl tuahsuaknak lam ih harsatnak a um rero lai ah Pu Thawng Kian cun amai neimi meisat innsan ih Hakha khuapi sung ih damlotu pawl hrangah oxygen pawl kan tuahsuak thei rero ruangah Pu Thawng Kian hnen khalah lungawinak sim cawk lo kan nei. Cuvekin tufangah Pu Thawng Kian cun siangzet le tualsung mipi damlotu pawl zawnruahnak thawn amai neimi meisat innsan lawkmi cu amai hnaṭuannak hrangah a tlun ih meisat innsan lawkmi cu amai in hmansal a duh thlang ruangah tui June thlacem tiang lawng meisat kan hmang thei thlang ding a si. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah electric meisa kan ngah nawn lonak a rei tikah meisat a um lo ahcun pehzom in oxygen pawl kan tuahsuak thei nawn lo ding. Khuitawk hmanh ih oxygen kan lak thei lo ding ruangah a ṭulmi meisat cu Chin ramkulh Hakha khuapi sung ih tualsung mipi le peng ṭhen ih um tualsung mipi pawl komkhawm aw in lei dingah thutluknak kan tuah zo. Tualsung mipi pawl ih kan ṭul zetmi oxygen cet hrang ih a ṭulmi meisat 350 kVA ih man tla cu tufang ih tangka thleng van ṭuat tikah dollar 38,000 a si ih Kawlram tangka in ting 1,000 le ting 600 le ting 9 le 86,000 man a si tiah kan thei. Tufangah kan ṭul zetmi meisat cu Yangon ah kan cah zo ih meisat man cu veikhat ih pek thluh ding si loin veithum pek ih paw dingah lungkimnak thawn kan leimi a si ih veikhatnak hrang tangka cu felfai zetin kan pe zo. Netai a tang laimi meisat man kan pek theinak dingah mi zovek khal komkhawm in bawmnak in pe dingah forhfialnak kan lo nei duh ngaingai a si. Felfai zetin meisat lei theinak ding ih tel duhtu mipi pawl dinhmun in a ra lai dingmi August thlacem hlanah Hakha peng damlo tuamhlawmtu pawl kom le Project Committee, Hakha Township and Public Health Care le IDPS Management Committee zungah pehtlaih theih ringring a si. Tualsung mipi le damlotu pawl zawnruahnak thawn meisat leinak hrang ih a tel duhtu pawl cun Reverend Chan Peng Hmung, GS, HBA, phone number 09453719127, Reverend Van Tiam, Secretary, IDPS, phone number 09400304944, Pastor Nawl Hre Cin, Director, phone number 09260565273 le Pi Sui Hlawn Thluai, Accountant, phone number 09400302860, IDPS zungah pehtlaih theih ringring a si tiin ṭuanvo neitu lam cun an sim. Chin ram pantu Colonel telin ralhrang 18 an kap that. Chin ramkulh saklam Tidim peng Khaikham khuapi le Taingen khua kiangkap ah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn ni hnih sung a pehpeh in bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu an um tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hi thu ah hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun June ni 22 zanlam nai 4 hrawngah Khaikham khuapi Khaikham sai vulhnak kiangah ralhrang council pawl cun raldonak vanzam thawn ṭumkhat bom an thlak ih cumi ah saikiltu pakhat a thi ih minung pakhat in hriamhma a ngah. Cuvekin June ni 23 sun khalah Chin ramkulh Tidim peng Taingen le Tidim khuapi karlak tualsung mipi siseh, khualtlawng sukso pawl ih an hman bikmi lamzinpi par ih Leithang kung Thangmual tlangah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn ṭum hnih bom an thlak. Ralhrang council pawl ih bom thlakmi ah tualsung mipi hriamhma ngahtu le nunnak liamtu cu an um lo tiah kan thei. Leithang kung hi Kali le Tidim motor lamzinpi Kali ihsin Chin ramkulh feh tikah Taingen lan ih ummi camp pakhat a si tiah kan thei. A liamcia May ni 18 sun ah Sakai ramṭhen Kali khuapi ih umhmun khuartu Dakasa ihsin ralhrang thazaang mipum tam zet thawn Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in May ni 21 sun ihsin an rak do thawk. Tufang cu kap hnih karlak ah pipa zetin doawknak a suah lonak zarh hnih zikte a rei thlang. Tufang ah hmunram nor ralhrang council pawl cu Mualpi khua ih phungki tlawng kiang ah an um lai tiah kan thei. Hrekkhat ralhrang pawl cu theizang an thleng zo tiah a simtu khal an um tiin hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Mualpi khua ah Chinland Council le Chin Brotherhood pawl ṭangkhawm in an rak do. Cuih ralhrang doawknak an fehpimi ah hlawhtlinnak an hmuh rero zo thu Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun June ni 18 sun ih press conference an tuahnak ah a sim. Anih cun Chin ram pan ih hmunram nor ralhrang council sungin mipi ralkap kut ih pe awtu an um vekin ralhrang thenfai ngahmi kan nei ih ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi khal kan nei. Tufang ah ralhrang council pawl cu Mualpi khua ihsin hmailam an pan thei hrih lo. Tufang ah cun pipa zetin kap hnih karlak ah doawknak a suak lo tiin Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun a sim. Hi thu ah CDM ralbawi Zin Yaw cun Kali ihsin Chin ramkulh pan ih hmunram nortu pawl hi ralhrang battalion paruk tluk rori an si. Hmunram nortu ralhrang hrekkhat pawl cu Taingen ah umhmun an khuar ih ralhrang hrekkhat pawl cu Tidim khuapi an thleng zo. A dang ralhrang pawl cu Mualpi khua kiang ah Chin dothlengnak sualtu pawl in an do rero lai tiin June ni 23 sun ah a sim. Tufang ah ralhrang council le Chin dothlengnak sualtu karlak ah Mualpi khua ah an kap aw rero lai tiah sim a thei. Ziang ruangah tile ralhrang council pawl hin hmunram nor in ralhmai an sial tikah ralhmai bik ih fehtu, a lailak ih umtu, dunglam ihsin thluntu ti vekin an um. Tufang ah hmai bik fehtu pawl cu Tidim khuapi an thleng zo. A lailak ih fehtu pawl hi Taingen ah umhmun an khuar ih netabik dung a khortu pawl hi Mualpi khua an um lai. Ralhrang thazaang mipum 700 tlun thawn Kali ihsin Chin ramkulh pantu ralhrang council sungah ralhrang colonel pathum telin ralhrang minung 18 pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl in an thenfai ih ralhrang minung 12 pawl khal in thidok nungngan in hriamhma an ngah. Ralhrang council pawl Tidim lam ih hmunram an nor theinak hi ZRA pawl ih bomnak ruangah a si tiin CDM ralbawi Zin Yaw cun a sim tiah Khonumthung Media cun anmai online social Facebook cahmai parah an tarlang. Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl Taingen le Tidim an thleng zo timi thu ah Chin Brotherhood pawl kom lam in thufiangfai le thunemhngetnak an tuah theinak dingah tonsuhnak kan tuah ih cumi ah ralhrang council pawl Taingen le Tidim an thleng zo timi cu thuphan rori a si. Dik lo lam ih thuhla thehdarhnak pakhat a si tiin an sim tiin Khonumthung Media cun an tarlang. Hi thu ah Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun hmunram nor ralhrang council pawl cu Mualpi khua an lan thei hrih lo. Hi vek thuthang phuansuahmi hi a dik lo rorimi a si. CDM ralbawi Zin Yaw hin amai ka rori a ṭong suakmi a si pei maw? Cumi thei felfai dingah nasa zetin zingzoinak kan tuah ding. Dothlengnak sualtu mawhpuh duh ruang ih mi pakhatkhat ṭong suakmi a si hmanah an parah hmalaknak kan nei ding. Taingen hman thleng thei hrih lo ralhrang council pawl cun Tidim khuapi an thlen theinak ding lamzin pakhat hman a um lo. Thudik lo tawmtawt hlot rori a si. Taingen an thlen theinak ding hman a hlat zet lai tiin Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun a tlunlam ih thil thlen dan a rel fiang. Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang council pawl ruangah mai inn le lo tansan in beunak hawl raltlantu Tidim peng tualsung mipi minung 1300 tlun pawl hrangah innsang ei in, inn tlun khuh le sivai lam khalah bomnak an ṭul zet. Tidim peng Kali le Taingen lamzinpi par ih um Mualpi, Theizang, Hriangzing le Hmunsam khua ih tualsung mipi pawl cu a him ding ti an ruahnak khuate le hramlak ah beunak hawl in ral an tlannak thlakhat a luan thlang. Beunak hawl raltlantu sungah nauhak, kum upa le naupai khal an tel ih cuih raltlantu pawl cun innsang ei in, tuamhlawm awknak sivai, nunau pawl ih thlatin an hmanmi thilri le inn tlun khuh pawl bomnak an ṭul zet thu raltlantu sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Dothlengnak caan sungah mipi 6813 an thi zo. Ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu ah mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu nitin rori in dik lo zetin an that ih 2021 kum February thla ihsin tui 2025 kum June ni 23 sun tiang ih hminsinnak kan tuahmi vek a si le ralhrang council ruangah mipi 6813 an thi tiin ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnenih bomnak petu pawlkom AAPP cun an phuang. AAPP pawl ih an report dan vek a si le ralhrang council ruang ih nunnak liamtu minung 6813 pawl hi an hmin thawn kan nemhnget theimi an si ih nunnak liamtu minung 6813 sungah nunau minung 1662 le nauhak minung 834 an tel. Cuih tlunah kan nemhnget fel thei hrih lomi le zinzoinak kan tuah rero laimi nunnak liamtu minung 4500 an um. Kan ih AAPP pawl ih zinzoinak kan tuahmi sungah cun a liamcia ni khat February 2021 kum ihsin tui 2025 kum June ni 23 sun tiangah ralhrang council pawl in dik lo zet ih tualsung mipi an kaihmi minung 29316 an um ih cumi sungah minung 22163 pawl cu tufangah ralhrang council pawl in thlah duh loin an kai lai. Ralhrang council pawl in tualsung mipi an kaih hrih laimi minung 21163 sungah tualsung mipi minung 10867 pawl cu thawnginn sungah an khum. Dik lo zet ih tualsung mipi an kaihmi sungah minung 172 pawl cu dik lo zetin thihdan an pek ih thihdan an pekmi minung 172 sungah thawnginn sungah thi ding ih hremnak an pekmi minung 128 an um. Cuih tlunah a thupte ih thi ding ih hremnak an pekmi minung 44 khal an um. A tlun ih kan tarlangmi pawl hi kan ih AAPP pawl ih hminsinnak kan tuahmi a si ih a tak ahcun a tlun ih kan tarlangmi hnakin an tam sawn thei. Tufangah fumfe zet ih zinzoinak tuah rero lai kan si tikah a rei hlanah thufiangfai phuansuahnak khal kan tuah lehsal ding a si. Dothlengnak caan sung ih zinzoinak kan tuahmi ah hmun tinkim ih um pawlkom tinkim sung ih ṭuanvo neitu, rinsanmi tualsung mipi, democracy ngah theinak ding hrangih hnaṭuantu, thuthang phuangsuaktu le thuthang latu, CDM tuah in ralhrang dokalh ih cangvaihnak tuahtu pawl dinhmun in ralhrang council pawl in dik lo zet ih tualsung mipi an kaihmi, thawng an thlakmi, thubuai an tuahsakmi le dothlengnak caan sung ih nunnak liamtu pawl ih thuhla nan theih a si ahcun kan ih AAPP pawl hnenah in sim thei dingin zaangfah dilngennak kan lo nei duh a si tiin ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnenih bomnak petu pawlkom AAPP cun an report mi sungah an tarlang. KWHR au in raltlan harsa pawl tangka fai an bawm. India ram Mizoram kulh, India ramri hmun pakhat ih harsatnak tongtu beunak hawl raltlantu pawl cu Kuki Women's Human Rights Organization, KWHR au pawlkom cun tangka fai bawmnak an pek thu beunak hawl raltlantu pawl cun June ni 24 ah an sim. Beunak hawl raltlantu pakhat cun a liamcia June ni 17 sun ah KWHR au pawlkom cun India le Myanmar ramri pehtlaihawknak hmun pakhat ih Myanmar raltlantu pawl umnak ah fangfai, siti, cite le innsang ei in dangdang an lei theinak dingah tiin raltlan inn khat ah India tangka 3000 ciar an bawm. Raltlantu pawl hnenih bawmnak petu pawl hi Kuki Women Human Rights Organization, KWHR au pawl an si. Inn khat ah India tangka 3000 ciar in bawm. A thupi bik in fangfai, siti le cite pawl leinak dingah a si. Cuih bawmnak tangka cun kan ṭulmi innsang ei in kan lei taktak zo. Fur a si zo ruangah le ruah a cen zo ruangah fangfai leinak in ra bawmmi hi kan hmang ṭangkai zet ih kan hna a ngam zet. Hriakkhap beunak hawl raltlantu pawl cun hnaṭuanmi zianghman kan neih lo tikah thaizing ziangmi kan ei ding tiin kan thin a phang zet. Kanmai hmun le ram a si lo tikah hnaṭuan hawl suah khal a har zet. Tuvekin minung nunnak ruat ih bawmnak in petu pawlkom hnenah lungawi thu kan sim duh ngaingai a si tiin beunak hawl raltlantu pakhat cun Zalen Media ah a sim. Kuki Women Human Rights Organization, KWHR au dinhmun in tuvek ih bawmnak an pekmi pawl hi India le Myanmar ramri pehtlaihawknak hmun pahnih ih Myanmar raltlan innkhi 70 tlun pawl hnenih bawmnak an pekmi a si. Tui 2025 kum a liamcia April thla khalah India ramri pehtlaihawknak ih Myanmar raltlantu pawl hnenah hardamnak lam theihkaunak le a ṭulmi tuamhlawmawknak sivai pawl khal KWHR au pawl ih an ra bawm zo thu ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Myanmar ram sung ralbuai ruangah minung tam zet cu hmun tinkim ah beunak hawl ral kan tlan. Raltlantu sungin hriakkhap pawl cu kan raltlannak khua le ram ah buainak kan tuah ih hmunram um tualsung mipi pawl duhnak tel loin thil ṭha lo le kiangkap hnaihnoknak tuah ih kan um ṭheu ruangah India ram Mizoram kulh Champhai khuapi ah raltlan dinhmun ih um Myanmar rammi le sa minung pahnih cu zuri in buainak an tuah ih kiangkap an hnaihnok ṭheu ruangah Mizoram kulh ihsin Myanmar ram ih tlung dingah Young Mizo Association, YMA cun an dawi tlung thu an sim. YMA pawl ih an sim dan vek a si le Mizoram kulh ihsin an dawi tlungmi raltlan minung pahnih hi New Champhai veng sung ih um Falam pengmi Lalhmachhuana kum 37 mi le Mangkarthanga kum 20 mi an si. Lalhmachhuana le Mangkarthanga te pahnih cu a liamcia June ni 22 zarhpi sun ah zu an ri ih thingtum lungtum hmangin buainak an tuah ruangah a ra lai dingmi June ni 28 zarhte a thlen hlanah veng sungin siseh, Mizoram kulh ihsin suakin Myanmar ram ih tlung dingah thusuahnak kan tuah zo a si. A liamcia June ni 18 sun khalah New Champhai, Helipad veng sung ih um Myanmar raltlantu Pu Vum Deih Lian cu veng sungah zuri in kiangkap harsatnak a pek ruangah tiin Myanmar ram ih tlung dingah kan ih New Champhai Branch YMA cun thusuahnak kan rak tuah ih kan rak dawi tlung zo. Cuvekin a liamcia May thla sung khalah India ram Mizoram kulh Champhai khuapi sungah rit theih si ruangih an kaihmi Myanmar rammi le sa minung pali le an innsang zaten veng sung ihsin um kan siang nawn lo ih Myanmar ram ah kuat tlung dingin kan rak dawi tlung zo a si tiin New Champhai Branch YMA cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.